Ik hoop dat dy passe. Deze heb ik gekocht van Uniek. Omdat we wat leuks dwaan wolle. Verrassing. Maar krekt. Bolle búk. Babybuikje erûnderút. Bytsje langer. Wat we no wer fan plan binne. Oh, hy is noch. Frisian style. En dan hebben we allegear post-its. Het Renske skreaun. Stapel. Die gean we der even op plakken. Nou, Uniek. Wil ik alle nammen neame? Ken. Ik hoop dat se plakke. Test. Uh, Laurel, dan giest even testen. Patricia. Anonym. Die hebben een heel soad, denk ik. Anonym. Ja. Oh, ik hoop dat se plakken bliuwe. Anonym. Ik ha ek in pear anonimen oerslein toen ik tocht, hé, myn briefkes binne hast Oh, op. der binne noch folle mear anonimen. Katie? Claudia? Oh oh. Claudia, plakken bliuwe. En de rest ik. Oh oh, ik ben te snel. Michelle? Der sit hele moaie nammen tusken. Mar dy binne absolút niet Nederlands. Anonym. Sorry Uniek. Kristen, Mitchell. Kim. Cat. Dat is yn Nederlânsk is dat kat. Oh oh. Derek. Nou, we gaan heel snel. René. Valari. Valerie, denk ik. Angelica. Anoniem. Soe ik op har plakke? Miskien noch wol better. Sandra. Noch in Sandra. Anonym. Kerisha? Kerisha? Kerisha. Oh, miskien noch wol better. Sorry, Uniek. Nee. Anna. Edith? Ik wit net oft Edith plakt. Nee. Anonym. Anna Maria. David? Sorry minsken. Dat sil mar goed dan is it. Melissa. Anonym. Patricia. Leslie. Abigail. Christiana Heiden. Anonym. Anonym. Ik hingje anonym wat leger. Ja. Ik kin niet maklik ôffalle. Anonym. Anonym. Oh, Ja. sorry Angelina. Angelica. Barbara. Dat liket aan wol Sil grappich. it Barbara wêze fan de kado's? Matsie. Matsie. Oh, Matsie. Anonym. Lina. Ivo. Sharon. Anonym. Judith. Dat is wol hiel folle. No, we binne noch lang net. Nee, Ik gean dêrom. Ik gean wat sneller. Advys. Anonym. Anonym. Jean Vis. Deborah. Sorry minsken dat jimme allegear ôffalle. Robin. Melody. Goed zo, Uniek. Betty. Betty, wêr wasto? Foar holle? Betty hat in hiel soad foar dy betelle. Wol plakken bliuwe. Oh, KSN. Katie. Laura. Andrea. Lily. Oh, Lila. Sorry. Anonym. Oh. Anonym. Ronald. Candice. Astrid. Julie. Sandy. Sandy, dat docht my al tinken oan SpongeBob. Sandy. Sorry Sandy. Moat ik dat ek útknippe? SV. Van was. Oh, no. Lena. Monica. Anonym. Janaki. Robert. Debra. Nancy. It stiet hjir wol moai, Uniek. Ja. Marina. Sky. Florence. Barbara. Sharon. Jessica. Oh, nobody. De lêste is nobody. Oars Lisa. wol dy net mear plakke. Oh ja, dat is ek sa. Dat sis ik. Timo. Linda. Janet. Mar dan ha je safolle nammen en se binne eigenlik allegear ferskillend. Ja, sa leaf fan jim allegear. Marie. Patricia. Kin ik in pear yn sturt hingje? Oh. Kristin. Catharina. Stephanie. Oh. Noël. Plakt net echt. Sorry, we gean gewoan fierder. Marlene? Marlene. Ja, Marlene. Sky. Hiene we dizze krekt ek? Wit ik net. Nancy. Maureen. Richard. Sa ik in pear op de benen dan. Michelle. Char. Florence. Nee, we ha gjin chestnuts. We ha gjin swilwratten. Dat tinkt se altyd dat we nooit bezig binne. Barbara. Uh, is dit dat? Katrien? Ja, Catherine. Catherine. Renske kin wat better Ingelsk dan ik. Bastiaan. Bastiaan mei ik. Oh, hé, wêr is, uh, wêr is Betty? Betty? Ja, Betty. Dan hoop ik dat ik net ien ferjit. Want, uh, Nee. Sorry. René. Leta. Swee. Oh. Goed zo, Niekje. Goed zo, braaf. Kinst der gewoan op stean. Ja. Maar Janice. Oh, we zullen eens. Anoniem, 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 anoniem. 31 times. Wendy. Anoniem. Candy. Cindy. Cynthia. Sorry. Ja, dan kin ik better even filmen, ja. Anoniem. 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 Hoe is dat in het Engels? Anonymous? Ja, ik denk het. Anonymous. Betty! Dat is- Oh, braaf. Goed zo, Uniek. Hé. Goed zo. Hé. Was zo eens wat lekkers. Je moet ook wat- Ik heb al een koffie. Oh, dank je Betty. Hey. Het lijkt wel heel kleurrijk. Ja. Nou, zal maar even. Anoniem. Anoniem. better sûnder dek. Ja. James. Joyce. Helen. Anonym. Watsto ek gjin Senna? Watsto ek in anonym? Nee, lekkers. Oh, nee, sorry. Amy. Naita. Na Naita? Nee, nee. Delf Delphine. Mary. Jay. Anonym. Dominique. Tink ik. Ja. Tink it. My great friend Greg. Thank you. Where do you want? Also on her head? Head? Gregory. Oh. Oh, dat wol net. Ja, Gregory. Gregory. Dan wol ik gewoan by op. Goed zo, niet, hè? Dat is goed. Maureen. Anonymous. In het Engels is het voor ook wel leuk. Anonymous. Mary Ann. Betty, thank you. Gail Ann. Anonymous. Claudia. Anna. Karen. The one and only. Thank you. Karen, you made our dream come true. That Unique stays with all the other people, of course, but you are very, very helpful. Thank you. The one and only. Mix, wacht even. Zo, hey. Doet je goed, hè? Ja. Ja. Rob, Rob Visser. Zal het Nederlander wezen? Tink it. Anonymous. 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 Karen Robbins. Diana. Swee. Hé, hey, heb ik het net hoor? Oh nee, dat is die. Sue wie dat. Oh, Sue. Sorry. Sue of Sue, ik weet het net. Ja. Margaret. Of Sue. Sue. Margaret. Susan. Anonymous. Vicky. Dankjewel. Dit is een Nederlander. Anonymous. Marina Steenstra. Dat is wol hiel Frysk. Ja. Anonymous. Gina. Anonymous. Hey. Anonymous. Ah, Bastiaan. Bastiaan, ik in stikje sturt? Wat is dat yn it Dútsk? Wollen Sie also ein bisschen Schwanz? Ja, Schwanz is Duits voor staart. Tail. Arden. Annemarie. Leuk. Wat wil jij? Wat is leuk voor Annemarie? Ook een stukje maan. Zo. Anonymous. Alisa. Greg, my friend, Greg, thank you. Anonymous. Klinkt zo grappig. Of net? Flavia. Flavia. Mar it skriuwt makliker yn it Nederlânsk, anonym. Ja, ja, dat wol. Dat is in makliker wurd. Umbrelli. Amber. Amberly. Sorry. Susan. Hey, nu die krijg ik deze Susan. Oké. Nee, een andere Susan. Oeps. Susan Stevenson en Susan Wilson. Sherry. Karen. Ik ben een soort Karen. Ja. Roberts en Robin. Anoniem. Nog een keer. Thank you. Anoniem. Catharina. Michelle. Goed zo. Dat is wel een beetje dik. Zo. Pam. Robert. Barbara. Becky. Anoniem. Nathalie. Oh. Sorry. Michael en Barbara. Dead Ray? Ja, sayts. Dead Ray. Anoniem. Florentina. Paul. Anoniem. Hé, hey, daar hebben we Betty weer. Betty, ik een stukje stut? Do you also want a little bit of tail? Oh, dat is Bastiaan. Nou, you have to share it with Bastiaan. And another one. Boyfriend of Geertje. Ik heb zijn, dan moest wel een eer. Oh ja. Uniek. Oh, sorry, Uniek. Zit het nog? Nou, Roland. Best een eer. Oh, wacht. Anonymous. En dit is Geertje. Ik zou dat maar eens het oren eer wel. Zit hij er nog op? Ja. Krijg je erbij? By? Oh, Dit is op Vind ik grote het bal leuk en van dan, boven? dan zijn dat de studio. Oh. Nee. Doe dat maar. Dat is die weer. Anoniem. Anoniem. Deborah. Donna. Oh, Gelukkig. Robin. Anoniem. Anoniem. Susan. Janice. Anoniem. Dawn. Anoniem. Janet. Dit is toch ik een van onze vaste volgers. Hi Janet. Thank you. I'm so happy. Ronnie. Ik denk net als het zo uitspreekt, maar Ronnie. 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 Anoniem. Rudy. Anoniem. Anoniem. Sherry. Dit is Sherry? Welke achternaam? Nee, dat is Sherry. Webber. Dit is Bryson. This is Bryson. Sherry Bryson, you also thank you. Terry. Bezin. Anoniem. Anoniem. Linda. Sabina. Anoniem. Je hebt een beetje keel, want we Anoniem. Op het groen net. Op het groen is het heel vrolijk. Carol. Kim. Anoniem. Anoniem. Isabel. Sonic. Quayle. Anoniem. Anoniem. Jessica. Miklas. Miklas Adam. Jan Flink. Dat is wel heel Nederlands. Jill. Uniek was ik een stapje naar voren. Doe was het nog? Kom maar. Goed zo. Was ik nog een hapje? Goed zo. Doe het, hè? Is een levende dan. Goed zo. Anoniem. Nog een Linda. Anoniem. Anoniem. Hoi. Ja. Dan maar even een pauze. En door. Kai. Oh, braaf. Wist er ik bijna. Leslie. Anoniem. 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 Penny. Anoniem. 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 Irina? Ja. Irina. Ingrid. Thank you, Ingrid. Thank you. Anoniem. Melody. Anoniem. Adam. Adam. Wendelin Meijer. Nederlander. Anoniem. Anoniem. Leslie. Cheryl. Oh, braaf, hé. Dan ze alles weer op, Romy, hè. Anoniem. Karen, again, thank you. Oh, I'm so happy. Ah, en Betty. Goed zo, Niek. Oh, braaf. Is het een beetje spannend, hè? Nee, niet goed, hè? Debbie. Michel. Michael, Michel. Susan. Gazzy. Gabby. Ik denk steeds dat het de Z is. Wat is de R? Ja, dat ben Ern. Gary. Meer mensen die denken Sorry. dat dat van letters. Janine. Marlene. Annette. Anneke. Anneke. Jong. Anneke is Fries, toch? Ja, maar de achternaam net. Nee, achternaam is Engels. Of Amerikaans of iets. Aubrey. Ja. Michael. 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 Sorry. Michael, thank you. May Britt Anderson. Karen. Goed zo, Uniek. Braaf. Shirley. Dan ga ik steeds verder naar achter. Ja, ze zal wel denken. Catherine, waarom is alles op, ja? Braaf, goed zo. Goed zo. Kom eens even af. Goed zo. Jim. Zal ik weer even naar de andere kant? Ja, Sarah. er is vast wel weer wat rondte. Ja. Mac. Amy. Oh, eh, sorry Amy. Erika. Julie. Melissa. Andrea. Anoniem. Anna. Anne. En. Anoniem. Anoniem. Rebecca. Anoniem. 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 Patricia. Thank you. Vicky. Anoniem. Sherry. Terry. Hey, Sherry and Terry. Thank you, Karen. On top of the horse. Joanne. Tim. Lara. Anoniem. Anoniem. Anne. Ulrike. Anoniem. Charlotte. Katrien. Katrine. Sylvia Voets. Janet Redlin. Betty. Thank you. You can also be there a bit. Dana. And Greg again. Greg. Hey, Greg. Anoniem. Jasmin. Anoniem en Jasmin. Daisy. Hazen. Anoniem. Again, Karen. Zo vaak? Anoniem. Goed zo, Unique. Dat is heel erg lief. Nee, braaf. Jasmina. Sylvia. Betty. Thank you, Betty. De maan plakken goed. Ja. Judith. Kees en Boukje. Dat zijn de ouders van Geertje. Hey, of zo ben je hem nou de eren, Jan? Je maar een stukje maan erbij. Anoniem. Gregory. Een andere Gregory. Uniek site, heeft ik nog wat lekkers? Oh, sorry. Lekkers? Docht it sa goed, hè? Hey, dat is sa goed. Lekker. Cecilia. Anoniem. Dorata. Dorata. Lorraine. Lauren? Lauren. Ja. Anoniem. Patricia, thank you. Karen. Karen Bennett, you're amazing. Karen Bennett again, Het doet het amazing. toch echt. Karen Bennett. All credits to Karen and the others. And Betty. And Greg. Ja. Okay, special thank you to all these people. Karen and Karen again, Betty, Greg, Betty. Oh, sorry, Karen, you're on the ground. Betty, Anoniem, Anoniem, Karen Roberts, Betty Eden, Jean Fish, Anoniem, Sylvia Voets. Anoniem. Henny Floor, dankjewel. Superleuk. Dit plakt net zo goed, zeker. Hey. Goed zo, Niekje. Braaf. Oh, goed zo. Ik ben hard weer. Ashley. Ja, Ashley. Ashley. Stephanie. Anoniem. Anoniem. Air Coffee. Bastiaan. Woehoe. Anoniem. Anoniem. Oh, dit werd wel een beetje veel. Anoniem. Nancy Lee. Benedicte. Tak. Ja. Tak. One of the die-hard fans. Van Denemarken. Ja. Anoniem. Claudia. Thank you. Anna. Kim. Anoniem. Jameson. Anoniem. Sorry, Uniek. Ik ben hartstikke Christy. Sinach. Ja. Anoniem. Cat. The last one, Cat. Thank you. Okay. I hope I didn't forget anyone. Okay. I hope I didn't forget anyone, but this is for you a special thank you to make it possible to that Uniek stays at our stable. And Ja. what? We are very grateful for this. We are Thank you. very, very grateful for this. Thank you. Thank you all. And special thank you to Karen and Betty and Greg and Bastian. Remember Bastian? Yes, Bastian. Awesome.